Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sambri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan You are always on my mind. Atau dalam kata lainnya, kamu aja di fikiran si dia. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu. Seperti biasa, ini adalah general reading ataupun bacaan umum. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Sila sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Teman-teman, sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan mulakan. Teman-teman, kita akan mulakan dengan melihat dahulu ya. Siapakah dia yang sering memikirkan kamu di sini? Apapun hubungan kamu dan dia, ya, sama ada single parents, cinta bersegi-segi, apapun jenis hubungannya teman-teman, kita cari tahu. Siapakah dia? Seseorang ini yang sering terus-terusan memikirkan kamu di sini. Dan walau apapun dia lakukan seharian, kamu senantiasa berada di dalam fikirannya si dia. Kita lihat ya. Siapakah dia? Seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu di sini. Walaupun sedang bekerja, sedang menjalankan aktiviti harian, fokusnya sering kepada kamu. Baik teman-teman, di sini kita ada Eight of Swords ya. Kita ada trap, terperangkap. Baik, saya merasakan seseorang ini ya, sama ada seorang yang baru kamu kenal, perhubungan baru, ataupun seseorang yang sudah lama kamu kenali ya, seseorang dari masa lalu kamu. Saat ini dia sedang merasakan diri dia sedang terperangkap. Terperangkap tu bagaimana teman-teman ya? Trap tu saya lebih merasakan kepada kerungsingan fikiran ya. Dia seolah-olah sedang dalam keterpurukan, dalam kerungsingan fikiran, banyak yang difikirkan di kepalanya ya. Sebab ini adalah Eight of Swords. Sword ini menunjukkan dari segi pemikiran seseorang ya, card communication, dan pada saat ini saya merasakan dia sedang banyak memikirkan sesuatu. Sama ada mengenai kehidupan dia, kerjaya dia, perhubungan dan sebagainya. Yang pasti dia merasakan dia sedang terperangkap. Seolah-olah pergerakan dia ini terhad begitu ya, dan seolah-olah dia tidak dapat bergerak. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan lebih jauh. Siapakah dia? Seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu di sini. Adakah dia seseorang yang mencintai kamu dalam diam, atau seseorang yang menyembunyikan perasaan dia kepada kamu? Atau hubungan ini adalah hubungan yang tersembunyi ataupun hubungan cinta segitiga yang menyebabkan dia merasakan seolah-olah dia tidak dapat datang ya kepada kamu secara terbuka. Baik, di sini saya ada Six of Swords ya, effort. Teman-teman, kita ada Eight of Swords dan kini kita ada Six of Swords ya. Dua-dua kad ini melambangkan pemikiran seseorang. Lebih kepada communication card ya. Dia bukan sahaja merasakan pergerakan dia ini terhad, dia juga sedang berusaha teman-teman. Sedang ingin melakukan sesuatu dari segi pemikiran dia. Kita lihatkan dengan lebih jauh. Siapakah dia di sini yang terus-terusan memikirkan kamu? Wow, di sini kita ada Five of Pentacles. Baik teman-teman, saya merasakan ya, daripada tiga kad ini ya, saya merasakan energi begini. Seseorang ini telah menyedari ya, perubahan di dalam hubungan antara kamu dan dia. Saya merasakan ada sesuatu yang berlaku akhir-akhir ini. Dan dia seolah-olah tersedar ya, akan perubahan ini. Dan dia seolah-olah mengizinkan, mengikhlaskan, atau menghormati apapun keputusan yang kamu ambil di sini. Sebagai contoh teman-teman, sekiranya dia menyedari yang kamu telah berubah ataupun sikap kamu terhadap hubungan ini dan terhadap dia telah berbeza.
dan dia merasakan itu, dia seolah-olah menghormati apapun keputusan kamu, walaupun keadaan itu menyakitkan si dia. Keadaan ini sangat merungsingkan si dia, dan dia merasakan seolah terperangkap di dalam sebuah situasi. Tetapi dia masih, kerana perasaan dia kepada kamu yang dalam, dia menyayangi kamu di sini, maka dia menghormati apapun keputusan kamu di sini, sama ada kamu ingin menarik diri, melepaskan, kamu sudah mulai berubah dan sebagainya. Dari sisi yang lain, teman-teman, saya juga tidak dapat menafikan keadaan dia sedang rungsing saat ini, rasa seolah-olah terperangkap kerana keadaan keuangan si dia yang berjalan di situ sahaja. Tidak kiralah betapa berat usahanya si dia di sini, dia banyak berusaha. Tetapi wang dia seperti begini, teman-teman, masuk keluar ya. Maksudnya apabila dia mendapatkan wang yang lebih sedikit, ada saja benda yang harus dia bayar. Mungkin hutang-hutang lama, sesuatu yang harus dia beli, sesuatu perkara yang harus dia perbaharui menggunakan uang. Maka apabila ada kemasukan, ada saja yang perlu dikeluarkan. It's like 50-50 ya. Maka tiada yang lebih. Keadaan ini seolah-olah berputar-putar begitu saja dalam keadaan keuangan si dia. Maka dia merasakan keterpurukan. Dia sangat berusaha. Di sini kita ada Six of Swords, menunjukkan kad yang usaha. Dia sedang berusaha dengan secara gigih. Namun sedemikian, keadaan ini sering berputar-putar. Kita lihat lagi, teman-teman, seseorang yang banyak kad, seseorang yang sedang ataupun terus-terusan memikirkan kamu di sini. Siapakah dia? Wow, di sini kita ada Nine of Cups. Teman-teman, saya juga mendapat energi ini Seseorang ini sedang cuba, sama ada dia menunjukkan usaha si dia ini secara langsung ataupun secara diam-diam. Dia ingin memperbaiki hubungan ini saat ini dengan kamu. Masalahnya, teman-teman, seperti biasa, kamu berdiri dengan seorang yang agak ego di sini. Dia mempunyai ketetapan cara dan standard tersendiri yang tidak ingin dia turunkan. Tetapi dalam diam, secara tidak langsung, secara usahanya si dia ini, dia ingin memperbaiki hubungan. Saya melihatkan dia lebih ingin memperbaiki komunikasi dengan kamu di sini. Saya merasakan beberapa di antara kamu sedang tidak berkomunikasi, sedikit komunikasi ataupun saling mendiamkan, saling memberikan silent treatment di sini. Dan seseorang ini teman-teman yang terus-terusan memikirkan kamu, dia lebih banyak memikirkan kamu kini jika dibandingkan sebelumnya. Maksudnya begini, teman-teman, keadaan terjedah ini telah berlaku untuk beberapa ketika. Maksudnya telah berjalan mungkin dalam masa 6 minggu, 6 bulan, dan dia merasakan perubahan ini daripada kamu. Dan secara diam, dia ingin memperbaiki hubungan. Masalahnya, teman-teman, seperti saya katakan tadi, dia seseorang yang ego, tidak mahu mengakui atau merendahkan egonya. Tetapi di dalam diam, dia cuba memikirkan cara bagaimanakah dia boleh berusaha ke depannya untuk bukan saja memperbaiki keadaan keuangan dia juga ingin memperbaiki hubungan ini. Tetapi dia tidak mahu melakukan secara yang begitu tertonjol. Dia tidak mahu kamu melihatkan yang dia sedang berusaha. Begitu, teman-teman, Kita lihatkan lagi, Saya merasakan seseorang ini kamu telah kenali. At least kamu telah kenali setahun kebelakangan ini. Hanya segelintir kecil sahaja, yang ini adalah hubungan baru. Baik, kita lihatkan lagi. Siapakah dia yang terus-terusan memikirkan kamu di sini? Baik, teman-teman, saya baru katakan tadi yang pergerakan si dia ini akan lambat dan keluarlah Knight of Pentacles ini Teman-teman, dia seseorang yang agak sukar melupakan kamu di sini. Walaupun dia mencuba untuk melupakan kamu, tetapi keadaan seolah-olah tidak sighting on his side, tidak bersebelahan dengan dia. Nasib tidak bersebelahan dengan si dia untuk melupakan kamu di sini. Dia melakukan pelbagai usaha untuk memfokuskan kepada perkara-perkara lain dalam kehidupan. Dia cuba memfokuskan kepada orang-orang baru, kawan-kawan, rakan-rakan, pekerjaan. Tetapi apapun yang cuba dilakukan di sini, dia mengalami kesukaran untuk melupakan kamu di sini. Ada saja perkara yang akan mengingatkan dia kepada kamu. Kamu meninggalkan impak yang begitu besar kepada dia. Jika untuk kamu teman-teman yang telah menarik diri dan
tidak mahu melayan si dia ini lagi, kamu secara tidak sengaja, tanpa kamu sedari teman-teman, kamu meninggalkan impak yang begitu besar kepada dia. Walaupun pergerakan dia kepada kamu sangat lambat, kamu harus faham sesuatu teman-teman. Pergerakan ini perlahan ya, tetapi pasti. It is slow and steady. Akan ada pergerakan, tetapi akan memakan waktu, akan memakan masa. Si dia ini agak mengalami kesukaran teman-teman. Dia sangat-sangat mengalami kesukaran untuk melupakan kamu di sini. Dia seorang yang boleh diandalkan, bertanggungjawab, sangat memfokuskan kepada pekerjaan untuk mendapatkan uang. Seperti saya katakan awal tadi, wang tu sentiasa keluar masuk di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi. Siapakah dia yang terus-terusan memikirkan kamu tanpa henti di sini? Baik teman-teman, di sini kita ada Seven of Wands ya. Di sini teman-teman ada obstacle ya. Seven of Wands ini menunjukkan halangan. Ada halangan dalam hubungan ini. Awal tadi saya telah merasakan ya daripada hati saya yang pasti ada cinta bersegi-segi di sini, tidak mendapat dukungan keluarga orang tua, tidak mendapat dukungan anak-anak, atau ada juga rakan-rakan yang tidak mendukung hubungan ini. Ada yang cemburu teman-teman. Ada perbezaan usia, perbezaan agama, perbezaan suku, budaya dan sebagainya. Yang pasti ada perbezaan dan halangan di sini yang menyebabkan dia merasakan begitu terperangkap, stuck in a relationship ya. Dia ingin maju, agak sukar ya. Dia ingin mundur, dia mengalami kesukaran untuk melupakan kamu di sini. Beberapa di antara kamu telah berundur dan dia masih lagi berpegang kepada hubungan ini. Bottom of the deck kita ada, wow, King of Sword. Baik teman-teman, dia sangat-sangat, kita banyak card sword di sini ya, menunjukkan dia banyak memikirkan kamu di sini. Zodiak-zodiak yang hadir dalam pembacaan hari ini, kita ada air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Kita ada earth sign, Capricorn, Taurus, Virgo. Kita juga ada water sign, Pisces, Cancer, Scorpio. Dan kita juga ada fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Hampir semua sign, semua zodiak hadir hari ini dalam pembacaan. Teman-teman, beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sudah berusia ya. Dia bukan lagi seorang young man ataupun young lady. Dia sudah berusia lewat 30-an, 40-an atau 50-an. Seseorang yang dewasa ya, daripada umur dan segi pemikiran. Tidak menutup kemungkinan sedewasa mana pun kita, semua kita senantiasa mempunyai inner child dan sisi keanak-anakan. Apatah lagi jika si dia yang kamu fikirkan di sini adalah seorang cowok ya. Baik teman-teman, tapi dari segi usia saya melihatkan dia seorang yang sudah dewasa. Kamu berdiri dengan seorang yang sangat bijaksana. Dia tidak kelihatan begitu, tetapi sebenarnya dia seorang yang sangat bijak, sangat wise ya, lebih tepat lagi. Seseorang yang mempunyai kebijaksanaan. Dia banyak melewati pengalaman ataupun pahit manis kehidupan, pengalaman percintaan, berkali-kali gagal dalam percintaan teman-teman ya, tetapi mempunyai pemikiran yang tajam. Dia seolah-olah jika dia menyukai kamu di sini teman-teman, dia akan mengingati walaupun perkara itu kecil. Dia mempunyai memori yang sangat tajam dan walaupun perkara itu sangat kecil, dia akan mengingatinya. Jika kamu bertemu kembali dengan si dia ini atau kamu keluar makan barang, berjalan-jalan dengan dia, pasti akan sesuatu yang dia akan bring up ya. Dia akan mengingati kamu. Mungkin perbualan seperti misalnya teman-teman, perbualan yang lalu, dan dia mengingati walaupun perkara itu sekecil mana. Dia mempunyai pemikiran yang tajam. Ini juga menunjukkan jika dia mengingati semua benda-benda yang kecil mengenai kamu ataupun mengenai perbualan di masa lalu, ini menunjukkan secara tidak sengaja ya, dia telah pun meluahkan bagaimanakah perasaan sebenar si dia kepada kamu. Seseorang yang mengingati segala-gala details menunjukkan dia, he is interested, she is interested. Dia mempunyai fikiran yang tajam. Tetapi sisi ini tidak ditonjolkan kepada kamu. Kamu berdiri dengan seseorang yang tidak menggunakan perasaannya, senantiasa menggunakan akal dan fikiran. Dia mengalami kesukaran untuk bersikap lebih terbuka. He is not an expressive person ya. Dia bukan seseorang yang very expressive kepada kamu secara terbuka. Dia lebih berhati-hati. Apabila kamu dalam keadaan ataupun situasi yang sangat romantis ya, mungkin kamu ingin bermanja-manja dengan dia dan bertanyakan sesuatu, dia akan membina batasan. Seolah-olah tidak mahu berbicara mengenai perkara-perkara yang berkaitan dengan perasaan. Dia akan cuba divert ya. Jika kamu
bersikap manja. Contoh ya teman-teman ya, kamu mungkin mengatakan sesuatu, kamu mengusik si dia, dia akan divert kamu. Dia akan ketepikan perasaan itu dan tidak mahu berbicara mengenai perasaan. Seolah-olah dia banyak dilukai di masa lalu dan kini dia lebih berhati-hati supaya dia tidak mahu dipermainkan, begitu teman-teman ya. Dan jika beberapa di antara kamu berdealing dengan seseorang yang sudah lama bujang ya, sudah lama jomblo maksud saya, dia akan sangat menyukai zaman bujangnya kerana dia sudah terbiasa dengan zaman seorang diri ya, hidup berseorangan. Jika kamu berdealing dengan seorang single yang sudah lama membujang di sini, yang pasti teman-teman ya, dia seorang problem solver, sangat bijak dalam membuat keputusan untuk to solve a problem ya, untuk menyelesaikan apa-apa masalah yang timbul. Dia akan cepat memikirkan itu dahulu. Jika ada sesuatu untuk diselesaikan, dia akan lebih terfokus untuk menyelesaikan masalah. Dan soal hati dan perasaan ini akan diletakkan di nombor 2. Begitu teman-teman ya. Saya harap daripada 6 kad yang pertama di sini, kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang. Dan kemudiannya kita boleh teruskan dalam pembacaan ini. Jika kamu merasakan setakat ini agak sukar ya, mungkin kamu ingin melihat dengan lebih jauh. Kita lihat menggunakan green card di sini ya teman-teman. Kita lihat siapakah dia, ataupun bagaimanakah perasaan dia ke kamu saat ini, supaya kamu dapat kaitkan energi pembacaan ini dengan seseorang. Mungkin dari ciri-ciri ini kamu merasakan kesukaran ya. Jika kamu masih tidak boleh menangkap energi ini daripada seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu, kita lihatkan tingkah laku si dia ini terhadap kamu saat ini, atau lebih tepat perasaan si dia ke kamu saat ini. Bagaimanakah perasaan si dia ke kamu saat ini? Kita lihatkan. Clarity. Teman-teman, saya merasakan dia seorang yang sangat jelas. Kerana kita ada King of Swords di sini ya, yang juga menunjukkan kejelasan. Maksudnya teman-teman, apa yang dia fikirkan, maka itulah yang akan dia sampaikan. Dia tidak akan berdolak dalih ya, membelok-belok. Clarity, seorang yang sangat jelas dari tutur caranya. Apabila dia ingin sampaikan sesuatu daripada kamu, apa yang dia fikirkan saat itu, itulah yang akan diberikan, diutarakan kepada kamu tanpa berfikir ya. Itu yang di kepalanya, itu yang akan diutarakan. Seorang yang sangat jelas. Kita lihat lagi teman-teman ya. Saya merasakan energi seseorang ini kurang berbicara ya, kurang bercakap, agak pendiam, tetapi apa yang difikirkan maka itulah akan diutarakan. Sama ada perkataan itu agak pedas ataupun baik, dia utarakan seadanya dalam fikiran dia pada waktu itu ya. Vitality. Baik teman-teman, dia seorang yang sangat cerdas. Saya merasakan beberapa di antara si dia ini ya, merupakan seseorang yang sangat sukakan olahraga, suka bersenam, pandai menjaga diri, pandai menjaga diet makanannya, seorang yang sentiasa aktif ya, mungkin suka keluar untuk bersenam, ke gym, suka sesuatu yang mencabar seperti exercise ya, berlari, jogging, atau suka memain bola. Seorang yang sangat cerdas di sini ya. Dia menjalankan kehidupan seharian dia dengan keadaan yang sangat sihat ya. Kita lihat dengan lebih jauh. Maka pemikiran dia kepada kamu juga ya teman-teman ya, agak straightforward ya, direct ya. Kita lihat lagi perasaan dia ke kamu saat ini. Wow, longevity. Teman-teman, di sini saya merasakan ya, ada niat di hati si dia ini. Sama ada hubungan kamu ini terjadi ataupun tidak ya. Sama ada ini energi mantan, someone yang kamu dah berpisah ataupun masih menjalinkan hubungan. Ada keinginan dari hati seseorang ini membawa kamu di dalam sebuah hubungan jangka panjang, long term commitment. Sebenarnya ada niat dari si dia ini untuk berkomitmen dengan kamu. Apapun ya keadaan hubungan kamu saat ini, ada keinginan itu. Dia sering tertanya-tanya dalam fikiran dia, kenapa dia tidak boleh memiliki kamu? Sebagai contoh, kenapa dia tidak mengenali kamu dari awal dan boleh bernikah? Kamu seharusnya menjadi milik dia, bukan milik orang lain. Jika kamu di sini mempunyai pasangan ya, kamu sesuaikan pembacaan hari ini dengan kondisi kamu. Teman-teman, ada dari segi fikiran si dia ini untuk berkomitmen dengan kamu. Saya merasakan begini teman-teman. Dari tahap awal perhubungan,
Dia tidak begitu serius dengan kamu, seolah-olah hanya berkenalan sebatas persahabatan. Seperti TTM, ya, teman tetapi mesra. Tetapi seiring waktu berjalan, apabila lebih mengenali kamu, dia ni seorang yang sangat mempelajari seseorang yang lain. Apabila kamu berhadapan dengan dia, teman-temannya, dia kurang bercakap, tetapi dia lebih memerhatikan kamu. Dan dia study kamu, teman-teman. Study tu dia mempelajari selok-belok, pergerakan, percakapan. Dia seolah-olah boleh menangkap siapa kamu sebenarnya. Dan ini, teman-teman, apabila dia studying you, dia mempelajari kamu. Dia tahu, teman-teman, dia sedar kamu bukan orang biasa. Kamu mempunyai banyak kebaikan, quality. Dan apabila dia melihatkan kamu dari awal, mungkin niat dari awal hanya untuk bersuka-suka, main-main saja, santai, ya, hubungan yang santai. Tetapi seiring waktu yang berlalu, dia melihatkan kamu berbeza. Bukan saja I'm talking about perbezaan dari segi usia dan agama dan sebagainya. Kamu memang berbeza. Dan ini menarik perhatian si dia yang bijaksana di sini. Ada keinginan, ya, kenapa? Dia bertanya-tanya kepada alam semesta, kenapa kamu bukan milik dia? Kenapa kamu dengan dia tidak bernikah? Ataupun ini mungkin energi mantan kamu, saya tidak pasti, teman-teman, ya. Tetapi memang ada. Dia bertanya-tanyakan ini. Ataupun kenapa jodoh tidak lama? Kenapa kamu bukan milik si dia di sini? Itu yang saya rasakan daripada 3 kad yang terbuka di sini. Kita lihat lagi, ya, perasaan dia ke kamu saat ini. Saya harap teman-teman setakat ini kamu boleh kaitkan energi ini dengan seseorang. Jika masih tidak boleh, teman-teman jangan paksakan, ya. Teman-teman, kita cuba lagi. Baik, di sini ada trust. Teman-teman, apabila dia berjumpa dengan kamu ataupun mengenali kamu, wujud kepercayaan yang tidak pernah dia miliki dengan orang lain. Sebagai contoh, mungkin kamu dengan si dia berbeza usia ataupun berbeza suku, budaya, agama dan sebagainya. Tetapi dia terkejut di sini kerana seolah-olah dia dapat mempercayai kamu tanpa mengenali kamu dengan lebih jauh. Walaupun sebagai contoh, teman-teman, ya, mungkin kamu dengan si dia tidak berkomunikasi, tiada perhubungan akhir-akhir ini, tidak contact each other. Tetapi dia di dalam lubuk hatinya yang terdalam, dia masih mempunyai kepercayaan kepada kamu. Dan dia juga merasakan kamu juga begitu. And this is very valuable, ya, sangat berharga ini, teman-teman. Seseorang yang mempercayai kamu, ini sesuatu yang sangat berharga. Bukan senang untuk kita miliki, ya, hubungan yang seperti ini. Dan walaupun mungkin saling tidak berkomunikasi atau sedikit komunikasi, mungkin antara kamu LDR, ya, long distance, ada sisi mempercayai kamu di sini. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Dia percaya kepada sikap kamu. Seolah-olah dia mengenali kamu lebih dari kamu mengenali diri kamu di sini, teman-teman. Itu yang saya rasakan di sini, ya. Kita lihat lagi. Memory. Wow. Teman-teman, tadi saya ada mengatakan, ya, dia mengalami kesukaran untuk melupakan kamu di sini, ya, untuk kamu yang saling menarik diri. Bukan itu saja, teman-teman. Dia berusaha keras, ya, untuk cuba melepaskan, melupakan memori-memori antara kamu dengan dia. Tetapi lebih giat dia berusaha ke arah itu. The plan backfire, ya. Apa yang dia rancang tidak sesuai dengan harapan si dia ini. Kesakitan itu ingin dia lepaskan, tetapi lebih dia usahakan ke arah itu, lebih dia mengingati kamu di sini. Beberapa di antara si dia masih memantau kamu. Mungkin melalui gambar-gambar lama yang kamu hantar, ya, dalam phone, dalam handphone kamu ataupun handphone si dia, ataupun kamu pernah mengirim gambar-gambar lama ataupun memori-memori yang pernah wujud, ya, kenangan-kenangan antara kamu dan dia di sini tidak dia lupakan walaupun sedikit. Apabila dia sedang dalam keterpurukan, terperangkap, kesedihan, hilang keyakinan diri, dia akan mengingati memori-memori ini, kenangan-kenangan ini, seolah-olah kenangan-kenangan ini menguatkan hati si dia, memberikan dia semangat untuk meneruskan kehidupan seharian. Kad 8 of Swords juga menunjukkan kesedihan si dia saat ini. Kad pertama yang terbuka. Dari segi fikiran, jika dia tidak menggunakan hati saat ini, dia sedih. Baik, teman-teman, kita lihat lagi siapakah dia dan apakah perasaan dia kepada kamu saat ini. Healing, ya, teman-teman, di sini kita ada healing. Dia sedang mendiamkan diri, bukan kerana dia bencikan kamu, bukan kerana dia ingin memberikan kamu semula silent treatment yang kamu berikan. Saya merasakan ada energy healing, bukan saja dari dia tetapi juga dari kamu. Saling menarik diri untuk menyembuhkan
keadaan, menyembuhkan diri, introspeksi diri. Dan dia, teman-teman, seems to take longer time than you. Maksud saya begini, teman-teman. Kalau kamu sedang dalam healing, seseorang ini yang berdiri dengan kamu atau yang kamu fikirkan saat ini mengambil masa yang lebih lama dari kamu untuk healing di sini. Di sini kita ada energy, ya. Dia cuba menghidupkan kembali semangat si dia ini, mencerdaskan diri dia dengan banyak berolahraga, ya, keluar dari rumah, jumpa rakan-rakan, pergi ke gym, pergi bersenam, mungkin pergi melakukan aktiviti di luar untuk tidak begitu tertumpukan fokusnya dalam hubungan ini, dan juga untuk mencerdaskan diri dia. Teman-teman, saya begitu kepo hari ini, ya. Saya ingin mengambil kad ini untuk melihatkan perasaan dia ke kamu saat ini. Kita lihatkan dengan sekilas, ya. Bagaimanakah perasaan dia, seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu di sini? Bagaimanakah perasaan dia ke kamu saat ini? Saya ingin tahu, teman-teman. Wow. Joy and happiness. Teman-teman, jika dia memikirkan kamu, dia bersemangat. Dia bersemangat dan merasa gembira. Mending, teman-teman. Dia ingin, mending ni seperti apa, ya, teman-teman? Memperbaiki. Ya, kita ada Nine of Cups tadi. Dia ingin mending. Sekiranya ada sebuah jambatan, ya, teman-teman, yang telah roboh antara kamu dengan dia. Dia ingin memperbaiki semula jambatan itu, supaya jambatan itu akan kukuh semula, bersambung semula, supaya energi kamu dan energi si dia dapat bertemu. Dia ingin mending, ya, memperbaiki semula jambatan ataupun jejantas itu, supaya dapat kamu dengan dia dapat terkoneksi semula. Saya merasakan beberapa di antara kamu di sini, teman-teman, atau si dia ini pada mulanya menarik diri, ya, ingin hilangkan koneksi ini. Tetapi si dia ini seiring waktu yang berlalu, dia mengubah fikiran dia. Pada mulanya dia menarik diri, ghosting kamu. Sama ada blokir ataupun tidak, saya tidak pasti. Apapun itu, dia menarik diri pada mulanya. Seiring waktu berlalu, keadaan berubah. Dia mengubah fikiran dia. Kini dia ingin mending, memperbaiki semula jejantas ataupun jambatan yang menghubungkan kamu dengan dia di sini. Ingin memperbaiki. Ini perasaan dia ke kamu saat ini. Kerana jika dia melakukan ini, teman-teman, maka adalah joy and happiness di sini. Ya, tanpa kamu dia tidak boleh merasa gembira, teman-teman. Tanpa kamu dia agak sukar untuk merasa gembira di sini. Dan dia ingin memperbaiki. Ini saat ini, ya, teman-teman, ya. Kita lihat lagi perasaan dia ke kamu saat ini. Wow, bonding, ya. Teman-teman, saya merasakan mungkin ini energi mantan, ya, ataupun ini energi seseorang yang telah terpisah dengan kamu. Mungkin terpisah secara sementara dan dia ingin bonding saat ini, teman-teman. Ingin mewujudkan semula sebuah ikatan dengan kamu di sini. Bottom of the deck kita ada honest. Seseorang ini, teman-teman, sebelum ini tidak bersikap jujur dengan kamu mengenai perasaan dia. Dan ini telah mewujudkan banyak salah faham dari pihak kamu. Kamu tidak tahu, ya, kerana tiada kejelasan dari segi hubungan, tiada kejelasan dari sisi perasaan dia ke kamu. Dan dia memikirkan cara untuk datang ke kamu kini secara jujur. Pada mulanya dia ghosting, dia menarik diri. Tetapi saya melihatkan ke depannya, dia berubah fikirannya. Dia akan cuba mending, memperbaiki semula dan ingin datang kepada kamu secara jujur supaya kamu faham mengapa dia bertindak sedemikian. Apakah masalah peribadi yang dia hadapi. Kita lihat lagi, teman-teman. Bagaimana dia memandang, dari sudut pandang dia, bagaimana dia memandang hubungan kamu dengan dia saat ini. Seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu. Dari sudut pandang si dia, bagaimanakah dia memandang kamu saat ini dalam hubungan ini dengan dia. Sama ada kamu berkomunikasi, tidak berkomunikasi, sedikit komunikasi dan sebagainya. Wow, teman-teman. Pemberian-pemberian yang kamu berikan kepada dia, ya, gift, ya, ataupun pemberian yang dia pernah berikan kepada kamu. Di sini saya melihatkan, ya, teman-teman, ya, seseorang ini jika kamu pernah memberikan sesuatu kepada dia, dia sering memandang kepada barang-barang yang pernah kamu berikan kepada dia. Kerana dia masih terperangkap, ya, kepada memori-memori indah kamu dengan dia di sini. Dia memandang kembali barang-barang sama ada kecil ataupun besar yang pernah kamu berikan kepada dia. Dan dia senantiasa mengingatkan gift-gift ini, ya, kerana dia melihatkan kamu ialah seorang yang pemberi. Dan dia merasakan bangga, teman-teman, ya, merasakan begitu bangga dengan melihatkan pemberian kamu kepada dia. Dia merasakan kamu seorang yang pernah menyayangi dia di sini.
dia merasakan melalui pemberian ini, dia merasakan kamu menghargai dia di sini. Penghargaan kamu, ya, kamu menghargai dia di sini. Dan ini mewujudkan ataupun menyemarakkan kembali semangat dia. Untuk kamu yang dengan dia yang tidak berkomunikasi, kita lihat lagi sudut pandang dia dalam hubungan ini. Bagaimana dia memandang kamu di dalam hubungan ini saat ini. Wow, teman-teman, dia tidak mahu kehilangan ini, ya. Friendship. Masih ingin mengekalkan persahabatan. Teman-teman, dia merasakan kamulah kawan lelaki dia. Kamulah kawan wanita dia. Kamu seolah-olah mampu beradaptasi dengan dia, ya. Bersama kamu dia sangat selesa. Jika dia seorang cowok yang kamu fokuskan, dia merasakan kamu seperti, walaupun berada dengan kamu seorang cewek, dia merasakan begitu nyaman, ya. Seolah-olah dia berada bersama di samping kawan-kawan lelakinya si dia di sini. Dia merasakan begitu nyaman. Walaupun ada perbezaan dan sebagainya, dia begitu nyaman berbual dengan kamu. Dia masih melihatkan kamu, ya, bukan saja seseorang yang dia cintai, tetapi juga merupakan persahabatan. Dan dia masih, wow, teman-teman, ini kad yang jatuh, ya, influence, ya. Teman-teman, saya merasakan ke depannya, ya, dia akan cuba mempengaruhi kamu di sini, supaya kamu tidak pergi dari dia. Saya juga dapat melihat, ya, teman-teman, ya, keadaan yang memaksa dia tidak datang ke kamu, bukan saja berlandaskan keegoan dia. Ada orang yang cemburu di sini, yang cuba mempengaruhi si dia, supaya dia tidak bertindak untuk berkomunikasi dengan kamu. Seolah-olah dia sudah menahan rindu, ya, teman-teman, ya, dan dia ingin bertindak dengan berkomunikasi dengan kamu. Tetapi ada orang, pengaruh di luar sana, yang berbisik-bisik, menghalang si dia ini untuk datang kepada kamu. Ada orang yang cemburukan perhubungan kamu dengan dia di sini. Kerana kenyamanan, ya, kebahagiaan yang kamu dan dia wujudkan bersama, diperhatikan oleh orang lain. Dan ada orang yang cemburu di sini, teman-teman. Dari sisi yang lain, seperti saya katakan tadi, dia juga akan cuba mempengaruhi kamu kembali, ya. Trying to influence you. Sama ada influence ini, pengaruh ini datang dari pasangannya, ataupun teman-teman, ataupun rakan-rakan si dia yang cemburu akan hubungan kamu dan dia di sini. Wow, teman-teman, lihat bottom of the deck kita ada chemistry. Dia mempunyai ketertarikan yang sangat kuat dengan kamu. Dan ketertarikan ini masih wujud di saat ini, ya. Ini menunjukkan mengapa dia masih terus-menerus memikirkan kamu hinggalah saat ini, teman-teman. Ini mengeksplainkan, ya, menerangkan mengapa dia masih memikirkan kamu terus-terusan di sini. Kerana ada ketertarikan chemistry yang kuat. Baik, teman-teman, kita akan lihat kepada tarot deck di sini. Apakah yang sering dia fikirkan tentang kamu, ya? Seseorang yang sering memikirkan kamu. Walaupun dia cuba memfokuskan energi dia ke tempat lain, ya, dia masih terus-terusan memikirkan kamu di sini, ya. Banyak kad yang jatuh. Wow. Banyak kad yang terbuka, ya, teman-teman. Apakah yang sering dia fikirkan tentang kamu di sini? Wow, Ten of Pentacles. Baik, teman-teman. Dia merasakan dan dia sering memikirkan apabila sudah tidak berhubung dengan kamu saat ini, ya, teman-teman, ya. Dia merindukan ini, teman-teman. Dia memikirkan kebahagiaan yang penuh bersama kamu. Apabila bersama kamu, teman-teman, dia merasakan kenyamanan yang sangat berbeza. Seperti dia bersama dengan ahli keluarganya sendiri. Dan ini yang sedang dia pikirkan. Saya merasakan energi begini, teman-teman. Kamu dengan dia sudah lama tidak bertemu, tidak keluar, ataupun long distance relationship, ya. Saya merasakan ada segelintir energi kecil, ya. Beberapa di antara kamu tidak pernah bertemu dengan si dia ini. Mungkin cinta hanya melalui media sosial, ya. Tidak pernah bertemu. Dan ada keinginan untuk bertemu. Tetapi sebahagian besar daripada kamu di sini, seseorang ini sedang merindukan. Dia merasakan seolah-olah kehilangan kamu bukan saja kehilangan kamu sebagai seseorang yang dia cintai, tetapi dia seolah-olah merasakan kehilangan sebuah keluarga. Kamu melengkapkan dia, ya. Beberapa di antara kamu memang telah memiliki keluarga dan mempunyai anak-anak di sini.
Dan beberapa di antara kamu teman-teman berdiri dengan seseorang ini yang datang daripada keluarga yang agak besar. Keluarga dia besar ya teman-temannya. Kita lihat lagi. Apakah yang sedang dia fikirkan saat ini? Dia merindukan ya teman-teman ya. Seolah-olah dia kehilangan kamu dan kehilangan satu keluarga ya. Dia menganggap kamu sebahagian daripada keluarganya si dia. Walaupun ada perbezaan usia, agama dan sebagainya. Wow teman-teman, the Empress. Teman-teman, kamu ialah orang yang paling pantas. You are the perfect person for this person ya. Kamu orang yang paling perfect untuk dia. Dia seolah-olah tidak perlu mencari lagi. Walaupun dia membuka hati dia peluang untuk mengenali orang ramai. Dia tidak dapat membuat perbandingan itu dengan kamu di sini. Tiada orang yang dapat menanding kamu di sini. Kamu melengkapi si dia. You are the perfect person ya. Dia seolah-olah telah menjumpai seorang yang begitu sempurna. Di mata dia tiada orang yang boleh menandingi kamu di sini. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai kedudukan yang sangat baik ya, daripada segi sosial ataupun pekerjaan. Si dia ini bukan calang-calang orang ya. Dia berkedudukan yang sangat baik dan dia melihatkan kamu seseorang yang sudah lama dia cari. Dan dia tidak dapat membandingkan kamu dengan orang lain di sini. Kamu seperti above all di sini pada dia. Energi Taurus hadir dengan kuat ya. Teman-teman, saya melihatkan ya, kesempurnaan kamu di sini sangat menyukarkan dia untuk melupakan kamu. Sangat menyukarkan dia untuk move on. Dan dia sering terus menerus kepikiran kamu di sini. Sama ada dia pernah menyakiti kamu ataupun menjalani saat-saat bahagia dengan kamu, semua itu difikirkan. Tiada detail yang terlepas. Dan dia masih memikirkan. Kita lihat lagi teman-teman ya. Apa yang dia fikirkan saat ini? Tentang kamu ya. Wah, kita ada dua Five of Swords di sini teman-teman ya. Maaf, itu tadi Five of Pentacles. Now kita ada Five of Swords. Angka 5 ini jika keluar 2 kali menunjukkan instability. Angka 5 ini menunjukkan perubahan dan instability ya. Changes and instability. Maksudnya keadaan emosi dan pemikiran seseorang ini saat ini ya. Seseorang yang terus-menerus memikirkan kamu. Five of Pentacles tadi menunjukkan ada sisi sedih untuk menghormati keputusan kamu di sini. Jika kamu ingin bertindak untuk pergi. Seolah-olah dalam keadaan sedih dia cuba mengikhlaskan. Again kita ada Five of Swords. Teman-teman dari kad ini ya, saya melihatkan ya. Jika kamu bertanyakan dari hati, heart to heart talk ya. Dia tidak ingin menyerah di dalam hubungan ini. Dia tidak ingin menyerah. Tetapi kerana dia tidak ingin melihat kamu tersakiti dalam hubungan ini, maka dia cuba mengikhlaskan. Walaupun kamu melepaskan dia begitu merasakan terasing. Dia tidak mahu menyakiti kamu di sini. Dia pergi bukan kerana ini keinginan dia, tetapi dia pergi kerana terpaksa. Saya tidak tahu mengapa teman-teman ya, ada energi yang sedikit saya tidak tahu bagaimana untuk mengatakan ini. Sama ada energi ini, energi cute, energi funny, kelakar. Dia seolah-olah begini teman-teman ya. Walaupun dia melihatkan kamu pergi ya, mungkin dia melihatkan kamu berjalan pergi. Dia sedih ya, dia terpaksa mengikhlaskan supaya dia tidak menyakiti kamu. Tetapi ada sisi yang lain, aura-aura yang keluar dari diri dia untuk menarik kamu kembali. Seolah-olah keadaan keterpurukan dia mengizinkan dia ya, membuatkan dia berfikir secara logika untuk melepaskan kamu agar kamu bahagia dengan orang lain. Kerana dia tidak dapat membahagiakan kamu. Tetapi apabila kamu beredar pergi, berjalan pergi dari dia, dia mempunyai aura seperti menangkap kamu semula. Seperti ingin jangan pergi ya, ingin menarik kamu semula. Seperti tidak sampai hati untuk melihatkan kamu melangkah pergi. Ini energi yang agak, saya tidak tahu teman-teman, kelakar ataupun energi yang sangat cute. Apa yang saya ingin katakan di sini teman-teman, dia masih belum bersedia untuk menyerah. Berjalan pergi tetapi masih memandang ke belakang. Seolah-olah ada codependency begitu. Saling ketergantungan, bukan saja chemistry. Saya merasakan itu ya. Seolah dia sudah terbiasa dengan kamu, terbiasa dengan kasih sayang kamu, selesa dengan kamu. Dan apabila ingin membuka jalan baru untuk orang lain, keselesaan itu tidak sama teman-teman. Dia memerlukan waktu untuk adjust, untuk beradaptasi. Dan ini menyukarkan dia. Kerana dia dengan kamu,
Ada perasaan saling menyayangi di sini. Dan untuk melepaskan kamu, untuk pergi ke orang lain, it's very difficult to adjust. Sangat mengambil waktu untuk beradaptasi dengan orang lain, begitu. Ya teman-teman, itu yang dirasakan sekarang. Ya, jika kamu dengan dia sudah tidak berhubungan, ya, tidak berkomunikasi dan sebagainya, dia merasakan agak sukar untuk beradaptasi dengan orang lain. Senantiasa merindukan kamu, ya. Jika dia keluar dengan rakan-rakan, dia senantiasa seolah-olah membayangkan kamu duduk di hadapan si dia ini. Begitu. Kita ada Knight of Swords. Baik teman-teman. Seseorang ini juga merupakan seseorang yang sangat impulsif. Impulsif tu berubah-ubah. Dia mengikuti fikiran dia dengan cepat. Dia sangat berubah-ubah di sini, ya. Hari ini anginnya begini. Kemudian esoknya angin tu mungkin tiup ke sana, dia akan ke sana. Dia berubah-ubah teman-teman. Dia ada sedikit kurang sabaran, ya, orangnya, ya. Apabila dia marah, ya, dia betul-betul marah teman-teman. Tetapi dia banyak menggunakan logika. Dia cepat marah, cepat sejuk orangnya. Dia tidak akan berdendam. Kalau dia marah hari ini, dia akan tunjukkan kemarahan dia 100%. Tetapi the next minute, setelah beberapa waktu, beberapa saat, dia kembali menggunakan logika dia. Tapi apabila dia marah, agak menakutkan. Teman-teman, saya harap kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang, ya. Jika masih tidak dapat berbuat sedemikian, jangan risau, ya. Jangan teruskan pembacaan ini. Maksudnya, energi ini bukan untuk kamu hari ini. Baik teman-teman, kita banyak card sword hari ini yang menunjukkan orang ini memang dari segi fikirannya banyak memikirkan kamu. Dia memikirkan kamu, ya, dalam pelbagai sudut. Saya melihatkan pada awalnya, ya, dia tidak begitu serius dengan kamu di sini. Dia tidak mengambil kamu secara serius. Dia merasakan okey, ini mungkin ketertarikan fizikal saja, ya, ketertarikan sesaat dan sebagainya. Tetapi seiring waktu yang berlalu, saya merasakan perasaan dia semakin hari semakin mendalam dengan kamu. Ada keinginan, ya, untuk datang menemui kamu. Ada keinginan untuk datang kepada kamu. Dia seolah-olah cuba melawan arus untuk datang kepada kamu saat ini. Bersedia untuk melawan segala obstacle halangan itu hanya untuk bertemu dengan kamu. Banyak yang dia rancang dari sisi fikirannya. Tapi pergerakan dia perlahan tetapi pasti. Saya tidak tahu teman-teman, ya, sama ada kamu ingin menunggu ataupun kamu biarkan saja, jalan saja, ya, menjalankan kehidupan kamu seperti biasa dan berpasrah saja, ya. Apabila waktu yang sesuai, ya, good timing, ya, divine timing, dia akan datang kepada kamu. Kamu tidak perlu menunggu, ya. Apabila masa itu telah tiba, dia akan datang kepada kamu. Kita lihat lagi teman-teman. Seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu di sini. Apa yang sering dia fikirkan mengenai kamu di sini? Saat ini teman-teman, saya merasakan dia telah berpasrah, ingin melepaskan, ya, tetapi masih mengalami kesukaran untuk melupakan kamu. Page of Wands. Okey, teman-teman, beberapa di antara kamu bukan saja berdiri dengan seorang yang sering berubah-ubah, ya, dia masih mempunyai sisi keanak-anakan. Tidak bersedia untuk berkomitmen. Kenapa teman-teman? Dia seorang yang sangat terbiasa dengan kebebasan, dengan freedom. Dia sangat menikmati momen-momen bersendirian. Kamu mungkin mendapat impresi dia tidak mencintai kamu. Tetapi sebenarnya dia memang naturally begitu. Dia sangat suka, dia berjiwa pertualang teman-teman. Pada awal perhubungan, cinta dia berkobar-kobar. Dia akan menunjukkan, bila lagi kita akan berjumpa, ya, bila lagi kita akan berbual-bual. Sangat menunjukkan antusiasnya si dia. Pada awalnya, dia seseorang yang berjiwa pertualang. Dan seiring waktu yang berlalu, dia cepat bosan teman-teman. Agak cepat menyukai sesuatu dan kemudian dia cepat bosan. Jika tidak diberikan satu injection yang baru, ya. Injection. Waduh. Teman-teman, maksud saya jika tidak diberikan sesuatu yang baru, dia akan mulai merasa bosan dengan begitu cepat. Dia harus senantiasa diberikan cabaran. Orang ini sangat sukakan sesuatu yang not mundane, ya, bukan yang monotonous. Dia suka sesuatu yang berubah-ubah seperti sikap dia. Sesuatu yang baru, sesuatu yang exciting. Seorang kanak-kanak tiba-tiba mendapatkan satu aiskrim yang begitu besar. Begitu dia get excited jika diberikan sesuatu yang baru. Jika kamu ingin berhubungan dengan seseorang ini, kamu senantiasa have to keep up, ya, dengan excitement itu. Kamu senantiasa harus memberikan semangat-semangat baru. Dan ini akan melelahkan kamu, ya, kerana dia seorang yang sangat bersemangat. Dan dia cepat bosan dengan sesuatu yang berjalan seperti ini.
Dia cepat bosan. Dia ingin berhadapan dengan sesuatu yang exciting, sesuatu yang mencabar. Hampir setiap hari, hampir setiap waktu. Jika tidak, fikiran dia akan cepat bosan. Ini adalah satu cara untuk menstimulasikan dia. Dia memang orang begitu, teman-teman. Dari kecil sehingga dewasa. Hanya ibu, ayah dia yang memahami dia. Dia seorang yang cepat bosan. Dia sukakan sesuatu yang mencabar. Dan jika kamu ialah seseorang yang sukakan cabaran, maka kamu boleh cope dengan si dia di sini. Saya merasakan energi Aries yang begitu kuat di sini, ya, elemen api. Baik, teman-teman, kita lihat lagi. Dan jika kamu tidak dapat mengekalkan, ya, semangat itu, maka dia akan merasa bosan dengan begitu cepat. Dan di sini saya merasakan, ya, dia sedang merindukan kamu. Dia masih mempunyai gairah itu kepada kamu. Kerana kamu telah menarik diri. Ini memperlihatkan kamu agak mahal, ya, sekarang ini, ya. Kerana kamu telah menjauhkan diri dalam hubungan ini, beberapa di antara kamu, dan ini membuatkan dia ingin datang semula kepada kamu di sini. Kita lihat lagi, teman-teman, perasaan dia ke kamu saat ini. Wow, kita ada banyak knight, ya. Kita ada knight of sword, kita ada knight of cups. Teman-teman, dia memang ingin datang memberikan kamu, ingin datang menawarkan semula cinta kepada kamu, ingin menawarkan perasaan dia kepada kamu, ingin menawarkan semula sebuah perhatian kepada kamu. Kerana dia juga merindukan perhatian daripada kamu di sini, teman-teman. Saya merasakan dia ingin mewujudkan kembali perhatian antara kamu dan dia di sini. Dia tidak ingin kehilangan kamu di sini, teman-teman, ya. Maka dia terus-terusan memikirkan kamu. Dia masih memikirkan, ya, jika dia datang ke kamu, adakah kamu akan memberikan dia layanan yang sama? Ataupun kamu akan beredar pergi, ya, atau masih menarik diri. Kita lihat lagi. Beberapa di antara kamu, ya, saya melihatkan, ya, perlahan tetapi pasti akan mendapat sebuah lamaran, ya, ke depannya, tidak lama lagi, ya. Untuk kamu yang saling single ataupun keadaan memungkinkan, seseorang ini ada keinginan, ya. Tadi kita ada longevity di sini yang menunjukkan dia ingin membawa hubungan ini ke tahap komitmen, ya. Mungkin ada lamaran, ya. Tetapi perlahan dan pasti, ya, teman-teman. Di sini Two of Swords. Buat masa ini, teman-teman, bukan saja pergerakan dia slow, ya. Dia sedang dalam kebingungan. Dia seolah-olah hilang arah, teman-teman. Dia tidak pasti sama ada perasaan kamu kepada dia masih sama. Adakah kamu akan masih menerima dia di sini? Dan dia tidak pasti, ya, sama ada kamu telah berubah ataupun kamu akan masih menerima dia. Dia masih memikirkan itu. Bottom of the deck di sini kita ada Three of Swords. Baik, teman-teman. Ada hubungan cinta segitiga di sini, ya. Ada yang sakit hati di sini. Cinta yang bersegi-segi ataupun mempunyai halangan dari pihak ketiga. Mungkin halangan dari anak-anak, orang tua dan sebagainya. Baik, teman-teman, kita lihatkan. Saya bacakan sekali bottom of the deck di sini, ya. Ada cinta segitiga. Ataupun, ya, teman-teman, ya, saya melihatkan daripada card sword, ada 3 pedang di sini yang menunjukkan kamu dengan dia sudah lama tidak berkomunikasi. Dan ini menusuk hatinya si dia. Dan ada keinginan untuk berkomunikasi, ada sebuah kerinduan untuk berkomunikasi dengan kamu di sini. Tetapi ego, perasaan tidak yakin diri di sini, ya, seolah-olah hilang harapan, menunda keinginan dia untuk berkomunikasi dengan kamu. Ataupun ada pengaruh luar yang menghalang dia untuk berkomunikasi dengan kamu. Yang pasti dia ingin berkomunikasi di sini. Six of Cups menunjukkan, ya. Wow, ini sedih, ya. Daripada kad ini sedih. Kebelakangan ini, teman-teman, mungkin sebelum ini kamu pernah keluar dengan dia, ya. Beberapa di antara kamu pernah keluar makan barang, berjalan-jalan dengan si dia. Kini dia keluar bukan saja dengan rakan-rakan dia. Ada kalanya dia keluar bersendirian. Mungkin for lunch time, breakfast dan sebagainya, ya, untuk sarapan dan sebagainya. Apabila dia keluar menenangkan fikiran, ya. Kerana saya dapat merasakan energi seseorang ini banyak meluangkan waktu untuk diri dia. Seorang yang suka menyendiri. Dan apabila dia keluar, ya, kamu lihatkan gambar ini, ya. Apabila dia keluar seorang diri untuk minum ataupun makan, ya, dia banyak mengenangkan kamu di sini secara diam. Dan ada kad sakit hati di sini sebelah gambar ini, ya. Dia banyak mengenangkan memori ataupun dia terfikir, ya, bila lagi kita boleh keluar bersama, ya, ke kafe, pergi makan barang bersama. Dia banyak mengenangkan sewaktu dia bersendirian di sini. Mungkin sewaktu dia bersarapan pagi, waktu dia makan tengah hari dan sebagainya. Perasaan yang memori, ya, mengenangkan kamu di sini. Di sini kita ada The Chariot. Wow, teman-teman. Dia bukan saja seorang yang ego, ya, teman-teman, ya. Tetapi dia juga seorang yang keras kepala. Agak sukar untuk kamu menukar
pendirian dia. Dia mempunyai ketetapan cara dan pendirian tertentu. Dia sangat ingin ya membuat sebuah pergerakan menuju kamu. Di sini ada perbezaan yang sangat nyata antara kamu dan dia di sini. Apapun itu perbezaan, ada wujud sebuah perbezaan antara kamu dengan dia di sini. Waktu ini ya teman-teman, saat ini kamu di fikirannya terus-terusan dia memikirkan kamu di sini. Dia sedang penasaran teman-teman, ingin tahu ya, sambil dia makan seorang diri, memikirkan kamu, tidak berkomunikasi dengan kamu, merasakan kepedihan. Dia bertanya-tanya di sini, penasaran. Apa yang sedang kamu lakukan? Mengapa akhir-akhir ini kamu begitu sibuk sehingga tiada kabar dari kamu, tidak bertemu? Dia merasakan ya, ini bukan sibuk saja ya, kamu menarik diri. Dan dia merasakan itu teman-teman. Dia merasakan itu. Three bottom of the deck ini ya, memang menunjukkan itu. Teman-teman, jika saya tarik kad lagi ada Hermit ya. Energi Virgo sangat kuat di sini ya. Kamu memang berdiri dengan seorang seperti saya jangkakan tadi ya. Seorang yang suka menyendiri. Ada kalanya walaupun dia mempunyai ramai rakan-rakan, dia sangat suka bersendirian. Makan minum bersendirian. Kini ya teman-teman ya, dia seolah-olah mencari jalan pulang ya. Bukan saja mencari jalan penyelesaian di sini. Lama ditunggu ya, sehingga kamu lihat jambang di sini teman-teman. Banyak di fikiran si dia. Dia cuba mencari jalan pulang ke kamu. Kerana dia merasakan jalan itu ke kamu, menuju ke jalan ke sebuah kebahagiaan. Ada bulan di sini teman-teman. Dia mendengarkan intuisi dia. Dia banyak menyendiri ya kebelakangan ini di rumah. Jika kamu berdiri dengan seorang single yang tinggal sendirian ataupun berpasangan, dia banyak menyendiri di rumah. Banyak memikirkan cara. Ada kerinduan di sini. Ada bulan menunjukkan intuisi. Masih ada yang disembunyikan dari kamu di sini yang kamu tidak tahu, yang mewujudkan kesalahfahaman ini. Yang pasti teman-teman, dia menyembunyikan sesuatu, tetapi wujud kerinduan yang sangat panjang dan dalam seperti jambangnya di sini. Sehingga rambut dia pun sangat panjang ya. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang wanita ataupun lelaki yang agak panjang rambutnya. Mungkin ke tahap bahu ya teman-teman, mungkin tidak seperti ini ya. Baik teman-teman, ini adalah bottom of the deck ya. Saya harap teman-teman ya, pembacaan hari ini sedikit sebanyak ya teman-teman, kamu dapat kaitkan energinya dengan seseorang. Jika sehinggalah ke tahap ini kamu masih merasakan mungkin pembacaan ini bukan untuk kamu ya, maka jangan dipaksakan. Baik teman-teman, seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu di sini. Apakah yang akan terjadi ke depannya di dalam hubungan ini antara kamu dan dia? Kita lihatkan. Apakah yang akan terjadi ke depannya antara kamu dan dia di sini? Kerana masing-masing ego, ya, masing-masing menarik diri ataupun kurang berkomunikasi. Kita lihatkan. Usaha apakah yang akan dia lakukan di sini ke depannya? Ada sesuatu ya, obstacle yang menghalang. Wow, teman-teman lihat sendiri ya. Saya tarik secara random ya. Reconciliation teman-teman. Seseorang ini ingin berbaik semula dengan kamu. Hanya mendengar kabar dari kamu, saya merasakan ya, you have made this person day ya. Hari dia begitu bahagia. Hari dia begitu lengkap jika dia mendapatkan sebuah berita dari kamu. Dia begitu ego ya. Tetapi dalam hati dia belum menyerah sebenarnya. Dan ingin memeluk kamu di sini ya. Ada perasaan ingin memeluk kamu. Ingin rekonsiliasi bersama kamu di sini teman-teman. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Apakah yang akan berlaku ke depannya antara kamu dan dia di sini? Apa yang ingin dia wujudkan? Wow, teman-teman, tadi kita ada chemistry di sini ya. Saya akan ambilkan ini sekali lagi. Bottom of the deck tadi kita ada chemistry dan di sini ada attraction. Ini menerapkan lagi mengapa dia mengalami kesukaran untuk melupakan kamu di sini. Kerana ada chemistry, ketertarikan. Sehinggalah saat ini ya, dia masih lagi tertarik kepada kamu. Kerana kamu melengkapi si dia ya. You are the empress. Tiada yang lebih sempurna dari kamu di sini teman-teman. Jika dibandingkan dengan orang lain ya, tiada yang lebih sempurna. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi ke depannya. Apa yang ingin dia wujudkan? Dia akan cuba mempengaruhi kamu supaya kamu dapat maintain, mengekalkan ketertarikan ini terhadap diri dia. Dia masih sangat tertarik kepada kamu di sini. Forgiving and learning. Teman-teman, saya merasakan ya teman-teman, dia ingin mendapatkan sebuah kemaafan dari kamu.
tetapi terlalu ego untuk mengakui itu. Dia tahu, dia sedar ya teman-teman, dia banyak melukakan, menghampakan kamu. Okey, kita ada love yourself first ya. Buat saat ini kamu dan dia saling healing ya, seperti tadi, saling healing ya, saling menumpukan atau memfokuskan kepada diri masing-masing. Dan keadaan ini sangat baik. Saling menarik diri untuk memperbaiki, untuk hubungan yang lebih baik ke depannya. Teman-teman lihat gambar ini ya. Walaupun ada love yourself first, pasangan ini sedang bercumbuan. Kamu saling menjaga diri kamu, dia menjaga diri dia. Dan apabila kamu dengan dia bertemu, bukan saja kamu dengan dia dapat berrekonsiliasi, bertemu kembali, akan menghidupkan kembali api-api cinta itu ya. Daripada kamu memfokuskan kepada energi negatif, love yourself first. Cintai diri kamu dahulu. Dan dia juga begitu ya, saling healing. Baik teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih jauh keadaan hubungan kamu dengan dia ke depannya. Apakah yang dia harapkan, yang ingin dia wujudkan dari fikiran dia saat ini? Seseorang yang terus-terusan ya, hanya kamu di fikiran si dia. Wow, teman-teman lihat sendiri ya. Communicating freely, tetap komunikasi. Di sini ada satu wajah ya teman-teman ya, keluar daripada mulut seseorang ini ya. Sesuatu yang berora begitu cantik dan terang. Ingin berkomunikasi dengan kamu. Teman-teman, dia merindukan suara kamu di sini. Dia merindukan perbualan dari kamu. Dia merindukan cara bicara kamu, tutur kata kamu di sini. Dan apabila kamu bertutur kata ya, kamu menghembuskan satu nafas baru kepada dia. Dan dia merindukan itu. Walaupun dia ego, dia tidak bergerak, malas bergerak. Jangan lupa teman-teman, perasaan dia kepada kamu dalam. Dan dia ingin communicating freely. Dia tidak suka ya keadaan sekarang. Komunikasi tersekat, saling menarik diri. Dia tidak sukakan itu. Dia ingin break that ya. Dia ingin mending the bridge, menghubungkan semula menghubungkan semula jambatan itu antara kamu dengan dia. Ya, jambatan yang menyatukan komunikasi kalian di sini. Ya, teman-teman. Kita lihat dengan lebih jauh ya. Apa yang ingin dia wujudkan saat ini? Seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu, tetapi tiada pergerakan ya. Kita lihatkan. Kerana tiada pergerakan lah teman-teman, kamu senantiasa di fikiran si dia. Making a difference. Wow teman-teman, dia akan kembali ya, membuat satu perubahan. Dia sedar dia harus berubah. Kerana keadaan ini ya, perhubungan ini berulang-ulang. Sesuatu yang senantiasa dia alami. Kerana dia tidak berubah, maka dia harus berubah demi perhubungan yang lebih baik. My inner light shine far and wide. Dia telah mendapat satu titik pencerahan akhir-akhir ini untuk membuat perubahan ini. Datang dengan versi terbaiknya si dia kepada kamu di sini. Kita lihat lagi satu kad terakhir. Seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu di sini. Di sini kita ada dwelling in truth. I stand in the light of truth. Teman-teman, saya melihat kad ini yang lebih kepada kebenaran yang akan terungkap. Begini teman-teman, saya tidak menyokong orang ini ya, jangan salah faham. Tetapi dalam perhubungan sering kita tidak dapat lari ya daripada berselisih faham dengan seseorang. Kerana communication yang tidak apa perkataan itu ya? Communication yang tidak clear, yang tidak terang, menyebabkan kadang-kala seperfect mana pun hubungan kamu dengan pasangan ataupun orang lain, kadang-kala kita akan ada perselisihan faham. Dwelling in truth, saya lebih merasakan ya, akan ada kebenaran yang terungkap. Energi yang saya tangkap di akhir pembacaan ini, ada sesuatu yang kamu salah faham mengenai dia yang akan terungkap. Sesuatu yang selama ini disalah fahami. Bagaimana untuk saya katakan teman-teman ya? Mungkin sesuatu yang dia sampaikan kamu salah faham, dan kebenaran itu akan terungkap ke depannya. Sesuatu yang telah kamu salah fahami. Teman-teman, saya tidak mengatakan kamu salah. Saya mengatakan sesuatu yang disalah fahami dari pihak kita ya. Dan ini, kebenaran ini akan terungkap. Seseorang ini seolah-olah tidak dapat meyakinkan kamu, membuat kamu faham. Di kedepannya kebenaran ini akan terungkap. Dia akan lebih terbuka dan mengizinkan keadaan ya, mengungkapkan kebenaran itu kepada kamu.
Wow, teman-teman, saya tidak tahu bagaimana untuk saya sampaikan, tapi saya percaya kamu faham di sini ya. Akan ada kebenaran yang terungkap di sini tidak lama lagi. Ya, dia akan berusaha ke arah itu. Dan teman-teman, bila saya berbicara tadi kad obstacle ini jatuh ya. Kad halangan ini jatuh yang menunjukkan ke depannya dengan izin Tuhan ya, mungkin halangan ini akan tiada lagi. Ya, kita doakan yang terbaik. Okay, bottom of the day. Wow, teman-teman lihat sendiri teman-teman. Kamu ada 2 kad mending di sini teman-teman. Mending bridges. Saya baru je katakan tadi dari awal ya teman-teman. Ada jambatan, jejantas yang roboh antara kamu dan dia, yang menyebabkan perpisahan, hubungan terjedah. Dan dia ingin memperbaiki ya. Mending the bridge. Memperbaiki semula jambatan itu, diperkukuhkan kembali. Supaya kamu dengan dia saling menemukan titik tengah ya, menemukan kata sepakat, persefahaman. Dan dia ingin wujudkan itu antara kamu. Kamu lihatkan gambar ini baik-baik ya. Di belakang ini ada 2 wajah teman-teman. Satu wajah wanita dan seorang wajah cowok di belakang. Di belakang 2 insan ini ada jambatan yang akan menghubungkan semula. Dan kamu lihatkan ya, bahan-bahan material untuk dibina jambatan ini ya. It's that concrete solid stone ya. Batu-batu yang kukuh untuk mengukuhkan kembali perhubungan kamu dan dia di sini. Mending bridges ya. Ke depannya ada sesuatu yang baik teman-teman. Walaupun kamu merasakan pada saat ini Kak, pembacaan ini tidak begitu resonate dengan saya lah, saya tidak percaya. Saya menyarankan, percayalah. Jika kamu percayakan sesuatu yang kamu tidak nampak, tetapi kamu mempercayainya, terlalu mempercayainya, maka alam semesta akan secara terpaksa memberikan itu kepada kamu. Terpaksa memberikan itu kepada kamu kerana kamu mempercayainya sebelum kamu melihatnya. Dengarkan baik-baik. Jika kamu mempercayai sesuatu tanpa melihat kebenaran ataupun bukti kebenaran itu, tetapi kamu tetap mempercayainya, terus mempercayainya, ini ya, kita doa yang terbaik teman-teman. Percayai ini dalam hati kamu. Kedepannya alam semesta secara terpaksa, the universe will have no choice but to just give it to you. Kerana kamu percayainya. Teman-teman, perkataan percaya itu sangat-sangat powerful ya teman-teman ya. Sangat-sangat powerful. Selalunya orang hanya akan mempercayai perkara yang mereka lihat ya. Okey, saya lihat kad ini, maka saya percaya kad ini wujud. Tetapi bagaimana untuk mereka yang mempercayai sesuatu yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar? Alam semesta menyarankan dalam pembacaan ini untuk kamu percayai itu. Walaupun kamu tidak suka mendengar readingan ini, tidak mengapa. Saya hanya menyarankan kamu percayai itu. The universe will have no choice but to give it to you. Kamu akan perolehi ini. Percayai ya teman-temannya, mending bridges. Keluar 2 kali ya, mending and mending. Baik teman-teman, kad terakhir di sini. Maaf ya teman-teman jika beberapa di antara kamu merasa bosan ya, tetapi saya tetap akan melengkapkan pembacaan saya. Tidak kiralah berapa waktu yang diperlukan di sini ya. Kad obstacle ini sering jatuh ya. Beberapa kali saya membetulkan ya. Hanya ini yang sering terjatuh ya. Apa pun yang menghalang kamu dan dia di sini akan dirobohkan tidak lama lagi. Akan hilang ya obstacle halangan ini. Kita lihat pesanan-pesanan daripada hati terdalamnya seseorang ini yang terus-terusan memikirkan kamu di sini. Jika keadaan memungkinkan, apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu di sini? Sesuatu yang harus kamu dengarkan. Teman-teman lihat ya, I view you differently from others. Cara sudut pandang si dia ini sangat berbeza dari orang lain ya. Cara dia menilai kamu sangat lain daripada sudut pandang orang lain. Pada dia ini teman-teman, apapun kelemahan kamu di sini, pada dia kamu itu komplit ya. Sesuatu yang sangat lengkap, melengkapi si dia. I view you differently from others. Sudut pandang dia pada kamu sangat berbeza jika dibandingkan dengan orang lain di sini. Kamu special ya, sangat istimewa di matanya si dia. Tengok teman-teman. Tadi kita ada card attraction di sini, bottom of the deck. Mana card itu tadi ya? Kita ada attraction di sini. Dan kini wujud pula ya teman-teman. Ya, ini ya, card attraction di sini. I am so attracted to you. Dia sangat tertarik dengan kamu walaupun saat ini dia masih lagi tertarik kepada kamu. Kita lihat dengan lebih jauh teman-teman. Perasaan dia ya, isi hati si dia ini yang terus-terusan memikirkan kamu di sini.
Teman-teman, bukan saja dia terus-terusan memikirkan kamu, teman-teman. I feel you all the time. Wow, seolah-olah kamu dengan dia ni terkoneksi ya. Dia merasakan kamu walaupun tiada komunikasi. I feel you all the time. Saya merasakan kamu. Koneksi kamu ya, seolah-olah aura kamu ini dirasakan oleh si dia sepanjang hari. Bukan saja memikirkan kamu terus-menerus, dia juga merasakan energi kamu di sini. Kita lihat lagi teman-teman. Wow, you mean so much to me. Teman-teman, kamu ini sangat-sangat bermakna untuk si dia. Sehinggalah saat ini ya, kamu sangat bermakna untuk si dia. Saya merasakan beberapa di antara ini ya, jika ini energi mantan ya, seseorang yang tidak pernah ya menghargai kamu sebelum ini. Kini seiring waktu yang berlalu, seiring waktu yang berjalan, dia mulai menyedari, you mean so much to me. Sebenarnya kamu ini sangat berharga di matanya si dia. Sangat bererti dalam hidupnya si dia ya. Penuh makna. I tried so hard to hide my feelings for you. Wow, seorang yang ego ya. Dia mencuba dengan sedaya upaya untuk menyembunyikan perasaan hati dia yang sebenarnya kepada kamu di sini. Ya, seorang yang ego pasti akan melakukan ini ya. Baik teman-teman, ini kad yang terakhir akan saya buka di sini. Dan kita akan melihatkan bottom of the deck ya. Saya harap jelas ya. Wow. Aduh. Bottom of the deck di sini kita ada I wanted so badly to contact you but I can't. Wow. Teman-teman lihat sendiri ya. Dia begitu ada keinginan yang besar untuk menghubungi kamu but I can't. Ada satu halangan tadi ya. Sama ada pengaruh luar ya. Sesuatu yang menghalang dia. Mungkin egonya si dia, ataupun mungkin kebelakangan ini apabila kamu menarik dia, dia kurang rasa keyakinan diri, kurang percaya diri, tidak begitu pasti tentang perasaan kamu kini terhadap dia. I wanted so badly to contact you but I can't. Dia sebenarnya ingin menghubungi kamu teman-teman, seperti saya katakan tadi ya, tetapi dia tidak mampu untuk berbuat demikian. Mungkin masih memerlukan waktu untuk datang kepada kamu dan menghubungi kamu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan kepada saya adjust kamera supaya kamu dapat melihat dengan baik. Okey, teman-teman, kita akan lihatkan kepada initial yang hadir hari ini. Baik, kita ada huruf R, kita ada huruf Z, ada huruf T, ada huruf W. Saya sedang cuba teman-teman mendapatkan alfabet ini dalam bentuk kad. Tetapi saya tidak tahu di mana saya boleh membeli ya. Sebab saya cek online, saya masih tidak dapat membeli ya. Supaya kalau saya dapat membeli huruf-huruf ini dalam kad, maka lebih jelas ya untuk kamu. Saya akan usahakan itu ya teman-teman ya. Okey, kita ada O. Kita ada huruf N ya. Beberapa di antara si dia di sini ya yang terus-terusan memikirkan kamu ya. Saya merasakan beberapa di antara dia di sini mencintai kamu dalam diam. Maksudnya cinta sembunyi-sembunyi teman-teman ya. Okey teman-teman, saya akan ulangi ya. ARZTWPSBIONDUL. Ini adalah inisial-inisial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, saya rasa setakat ini dahulu ya pembacaan untuk hari ini. Saya berharap kamu semua telah pun terhibur dengan readingan hari ini dan jangan terlalu bergantung kepada bacaan ini sama ada ia resonate ataupun tidak dengan kamu. Ambil yang manfaat, jadikan yang negatifnya sebagai pembelajaran ataupun garis panduan dalam menyingkapi semua hal-hal kehidupan dan hubungan dengan bijaksana. Di akhir kata teman-teman, banyakkan berdoa, percaya kepada sesuatu yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar seperti saya katakan tadi, dan Tuhan pasti akan mengabulkan segala permintaan kamu ya. Amin. Itu saya percaya ya teman-teman. Saya senantiasa mendoakan yang terbaik untuk kamu semua di sini. Teman-teman, maafkan saya jika ada salah tutur kata dari segi penyampaian saya untuk pembacaan hari ini. Salam sayang dari saya. Keep your spirit up, stay strong teman-teman, and always stay positive. God bless you all ya. Bye, take good care.